Billah, al-mu'allaq, hadis mu'allaq. Mustalahul hadis, kaulâ bân panjhennengngan nèka maos kètab palèng kènè'. Mon maos sè rajâ sampèyan lagi, rajâ karena bhâkal abahas antara al-jarh wa ta'dil. Abahas tentang nyama-nyamana orèng. Fulan bin fulan nèka menurut ulama fulan nèka dhaif, napa mungkarul hadis, napa kadzdzab, napa thiqah, napa dhabit, napa-napa lain semacam nèka bahas kabbhi. Ketika fulan ghuruna sapa'an, morèdda sapa'an nèka bahas. Napa faedana nyebbhut ghuru bân nyebbhut morèd? Karena tako' lagi bâdâ sèttong riwayat sè ngoca'aghi an fulan. Arè mè' bânnè ghuruna sè sebbhut, berarti bâdâ sè èlang. Otabâ bâdâ orèng ngoca' mubham, orèng nèka mubham. Mubham nèka tadâ' rèng onèng sèfetta, orèng jujur napa bhunten, orèng dhabit napa bhunten, orèng mungkar napa bhunten, bân lain semacam. Jadi kan itu cuman mustalah, istilah-istilah di dalam hadis tako' kaulâ panjhennengngan tetep buku. Èkoca'aghi rawahu ta'liqan, marfu'an, otabâ raf'an, bân lain semacam. Maksud marfu', napa marfu' sè dâpa' Rasulullah? Mauqufan atau waqfan, yakni kan sahabat. Al-mu'allaq. Panèka hadis mu'allaq. Bi fathil lamil musyaddadah, yakni isim maf'ul. Ma'khudun panèka èpondhut min ta'liqil jidari wa nahwih, dâri aghântongaghi ka keddhung wa nahwihi bân sawana keddhung. Nah, nèka ta'liq, èghântongaghi, èkaè'aghi. Lima yashtariku fihil jami' min qat'il ittisal. Karena barang yashtariku sè ngambuli fihi dalam ka'issa mu'allaq, al-jami' apa napa sakabbhiyânna min qat'il ittisal, dâri amegghâ' asambungnga sanad. Ta'rifuhu. Panèka definisina mu'allaq. Huwa dhinèng mu'allaq al-haditsul ladzi hudzifa minhu awwalul isnad. Panèka hadis alladzi nyatana hadis hudzifa sè èbuwâng minhu dâri èngghi hadis awwalul isnad ponapa lu-ghâlluna sanad. Sawa'un panèka padâ kana badal mahdzufu panèka pasèra sè èbuwâng. Wahidan panèka sèttong orèng au aktsar otabâ lebbi bânnya' alat tawali ing attas terros-terrosan au la otabâ bhunten. Nèka sè èkoca' isytirak. Can lambâ' bâdâ sè èbuwâng sèttong, èkoca' hadis nèka, èbuwâng duwâ', èkoca' hadis nèka, èbuwâng è adâ', è budi bân. Walau ila akhir, bân sanajjhân sampè' akhèr èngghi hadis. Wa hadza ta'rif, bân dhinèng panèka definisi, yasymalu panèka mencakup ponapa ta'rif al-marfu'a dâ' ka hadis marfu'. Hadis nèka marfu', yakni dâpa' dâ' ka Rasulullah, coma neng awwal sanad bâdâ sè èlang. Wal mauquf, bân hadis mauquf sè cekka' ka sahabat. Wal maqtu', bân hadis sè maqtu' ghi ka'dinto sè bâdâ ta' èsebbhut. Nah, wa kullama bân dâ' sabbhân-sabbhân hadis la yusytaratu sè ta' èsyarataghi fi dalam hadis al-ittisal, ponapa asambung. Kol la tadâ' ittisal nèka hanya mu'allaq. Hukmuhu panèka hokomma mu'allaq. Al-mu'allaq dhinèng hadis mu'allaq dha'ifun panèka hadis dha'if lil jahli karena budhu bihalil mahdzuf kalabân tèngkana orèng sè èbuwâng minas sanad dâri sanad. Karena bâdâ sè èbuwâng kita tanto èbuwâng. Ta'liqatul Bukhari wa Muslim. Panèka bânnya'-bânnya' ta'liq mu'allaqah Imam Bukhari wa Muslim. Wal Bukhari bân dhinèng Imam Bukhari. Aktsara panèka mabânnya' Imam Bukhari minal mu'allaqati dâri bânnya'-bânnya' hadis mu'allaq. Ca'na Imam Bukhari ka'dinto hadis palèng sohèna èlmo hadis. Dâri ma ta'liq, dâgghi' ta'liq Imam Bukhari ka'dinto bâdâ. Amma Muslimun, anapun dhinèng Imam Muslim, faja'a maka dâteng fihi dalam èngghi Sahih Muslim, fi maudhi'in dalam sèttong kennengngan, fit tayammum dalam tayammum, wa maudhi'aini bân duwâ' kennengngan, fil hududi dalam bab had, ba'da riwayatihima, samarèna ariwayataghi kaduwâna èngghi maudhi'ain bil ittisal kalabân ittisal. Dâ'-adâ'ân nèka èpamuttasil, kemudian nèka èsebbhut kalabân secara ta'liq. Wa arba'ata asyara maudhi'an, bân 14 tempat, kullu haditsin, dhinèng sabbhân-sabbhân hadis, minha, dâri 14 hadis, rawahu, panèka ampon riwayataghi Imam Muslim, hu dâ' kullu hadis, muttasilan, hadis muttasil, tsumma aqqabahu biqaulihi, maka karè-karè ana'qib, anyosol, pasèra Imam Muslim, hu dâ' ka ka'dinto hadis, kullu hadis, bi wa qauli, kalabân dhâbuna Muslim, wa rawahu, bân riwayataghi hu dâ' ka ka'dinto hadis, fulanun, pasèra fulan, sè nonjhu'aghi mu'allaq. Dhâddhi, sakabbhiyânna sè bâdâ neng è Sahih Muslim, ka'dinto pon marè ittisal, kèng kemudian è dâlem hadis laèn ka'dinto ta'liq. Ya, kaulâ bân sampèyan onèng bahwasanya dâlem Sahih Muslim sekaligus jhughân neng è Sahih Bukhari ka'dinto bâdâ sèttong hadis èolang sampè' lèma kalè, ennem kalè, pèttong kalè. Mè' bisa. Neng è bab wudu nèka maso', neng è bab haid nèka maso', karena hadis lanjhâng saompamana abahas wudu maso' è bâlem sanadda nèka bâdâ sè padâ, bâdâ sè laèn, bâdâ sè marfu', bâdâ sè èmauqufaghi, bâdâ sè muttasil, bâdâ sè èmu'allaqaghi. Wa aktsaru ma fil Bukhari min dzalika mausulun fi maudhi'in akhar. Bân dhinèng nya'-bânnya'na hadis fil Bukhari sè bâdâ dâlem Sahih Bukhari, min dzalika dâri ka'dissa èngghi mu'allaq. Mausulun panèka sè mausul fi maudhi'in akhar, è dâlem kennengngan akhar sè laèn min kitabi dâri kètab Imam Bukhari. Dhâddhi, canggi buru, karena nèka èsebbhut sampè' du kalè, tello kalè, pa' kalè, sèttong èta'liqaghi, sèttongnga nèka mausul. Ittisal, ya. Walladzi lam yusilhu fi maudhi'in akhar, bân dhinèng hadis lam yusilhu sè ta' èsambung, èittisalaghi. Sè ta' èittisalaghi, anyambung bhâsa Imam Bukhari, hu dâ' ka alladzi fi maudhi'in akhar, è dâlem kennengngan sè laèn, 160 haditsan, panèka 160 hadis. Wasalaha Syaikhul Islam fi ta'lifin latifin sammahu At-Taufiq. Wasalaha, sè anyambung ha dâ' ka ka'dissa 160 hadis, Syaikhul Islam, pasèra Syaikhul Islam, Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Fi ta'lifin latifin, è dâlem definisi, è dâlem karangan latifin sè kènè', samma sè abâdhi nyama pasèra Syaikhul Islam hu dâ' ka ta'lif, At-Taufiq dâ' ka lafaz Taufiq. Dhâddhi bânnè kèng ta' wasal. Bânnè kèng ta' ittisal, kèng èpadâpang kalabân cara ta'liq, wa illa sanadda ka'dinto ghenna' cokop lengkap. Wa lidzalika, bân karena ka'dinto, istatsna malaèn al-ulama'u, pasèra bânnya'-bânnya' ulama, dâri angokomè hadis mu'allaq, al-mu'allaqatil waridata, dâ' bânnya'-bânnya' hadis mu'allaq al-waridata sè tekka. Nèka mu'allaqati maf'ul hukm fi sahihaini la sahihain. Dhâddhi ulama dhâbuwâghi, sakabbhiyânna hadis mu'allaq sè bâdâ neng Sahih Bukhari, Sahih Muslim nèka pagghun sahih. Faqala Nawawi, maka dhâbu pasèra Imam Nawawi, "Innama kana minha bi sighatil jazmi." Saongghuna ponapa bhârâng kana sè bâdâ ponapa ma minha, minha dâri ahadis, bi sighatil jazmi kalabân sighat pastè, mastèyaghi. Ka qala, kadhi lafal qala, wa fa'ala bân alako. Qala nèka sighat jazm. Jazm ka'dinto yakin ngoca' nga' nèka ongghu Rasulullah. Adhâbu saka'dinto ongghu Rasulullah. Yakin sahabat fulan adhâbu ongghu qala. Wa fa'ala bân ampon alako, wa amara bân ampon makon, wa rawa bân ampon riwayataghi, wa dzakara fulanun. Fahuwa maka dhinèng ka'dissa lafal hukmun panèka angokomè bi sihhatihi kalabân sahihna hadis anil mudhafi ilaihi dâri orèng sè èsandhârraghi. Ail mansubi, sè tegghessa sè èsandhârraghi dzalikal hadis, ponapa ka'dissa hadis ilaihi dâ' ka ka'dissa orèng. Wa ma laisa fi jazmun, bân dhinèng hadis laisa sè tadâ' fi panèka dâlem hadis jazmun ponapa kapastèyan, nèka èkoca' sighat tamrid. Sighat tamrid, marrada, yakni ngoca'aghi sakè'. Ka yurwa, lafal yurwa nèka isim maf'ul kan, lo' mamastè. Karena è dâlem hadis ka'dinto ketika ngoca' bâdâ bhidhâ antara haddatsani bân haddatsana, bâdâ bhidhâ antara akhbarani bân akhbarana, bâdâ bhidhâ antara annahu qala bân an, dâri. Nèka bâdâ rawa bân yurwa. Ka'dinto yurwa nèka sighat tamrid. Sighat ghairul jazm. Wa yudhkar, wa yuhka, èsebbhut, wa yuhka, èhikayataghi, yuqalu, èkoca'aghi, wa ruwiya, èriwayataghi, wa dzukira, èsebbhuttaghi, wa hukiya an fulan. Falaisa, maka tadâ' fihi, panèka è dâlem ka'dissa hadis, hukmun ponapa angokomè bi sihhati kalabân anyohèyaghi ka'dinto hadis, al mudhafi ilaihi, dâri orèng sè èsandhârraghi, dâri orèng sè èsandhârraghi, dâri orèng sè èsandhârraghi. Mon bâdâ parawi hadis, Imam Bukhari adhâbu, Imam Muslim adhâbu, nèka mereka nèka perawi hadis. Perawi hadis itu mempunyai istilah khusus. Ketika mereka lafal yang digunakan ka'dinto sighat al-jazm, maka ka'dinto yakin bâdâ syaratnya walaupun ka'dinto ta'liq. Yani, qala fulanun. Yakin bâdâ sanadda nèka. Muhaddits. Wa hadzal hukmu, bân dhinèng panèka nyatana ngokomè ta' èsohèyaghi bin nisbati Kalabân anyandhârâghi atabâ ghi' anisbataghi li jumlatil mu'allaqat, è ka'dhi' jumlana bânnya'-bânnya' hadis ta'liq. Wa huwa bân dhinèng ka'dinto hukum, waqi'un panèka tumèba fil ghalibi dâlem kaprana. Sè kapra saka'dinto, bahwa hukum panèka ta' sahih. Amma min haitsu tafsil, anapun dâri sakèrana dhinèng parencian, mon jhelling dâri parencianna, faqad yaqa'u khilafu dzalik, maka tor kadhâng tumèba ponapa abhidhâ è ka'dhi' sèngkiri hukum. Li'annana, karna saongghuna pasèra kaulâ sadhâjâ, tatabba'na, panèka nyalèssè pasèra kaulâ sadhâjâ, dzalika dâ' ka ka'dhi' sèngki mu'allaqat, fawajadna, maka mangghi pasèra kaulâ sadhâjâ ba'dal mu'allaqati, dâ' satengngana bânnya'-bânnya' hadis ta'liq, as-sahihati, as-sahihati sè sahih. Rawa nyarèta'aghi as-sahihata sè sahih.